ndo wana tutia na mwana rengete Nyanza Regional League tora ndaka kongusana kwa beiro kuongea se ekombe kirigetenerete enkoyo ya Kenya FKF ingakia yemo ekinage gateba timu teye gukina ekwenda igoro teye kwenda inse ngakiende bado nenganege ndete gukwaneru obo tutukanu obo andake ine timu mubata marori tukelimo mweke chiligi chilicha igoro National Super League KFKF Premier League nakinge liora tebe igora league ingikeli barakore ba example yake borora samana lengete enkoyo yaito tochakana yera yodi according to wiki binavya so ile biabo promotion na kuna regulation teyo on into coaches to tigire hanging the meeting to Kenya roko jumete jarwe tu goro amba usiti pomet na fuchuni sako kwa sasa fixa ya KPL igo immunity kati ya figa bullets na matare ngotika na chirororo sinyali chiko kwa zo KPL onde to kwewe to sinyiringi to kora ju ndo wati pa wazo chigora na ngo saba maybe ne biga byango ere byanga supreme maybe onye Ruto win ili maybe wose yora win mkati Ruto na rele yora win electio monto o sports tristo wate ile to wate idea ranyara konya Kenya nyari kusuko chimoto taro lokongusana kwa beiro roda kenkwa iretanga agate wiki kego chakando je timu ya Kenya Police yabete ko kwenda sense ya Rwanda ba ero berekana ke batore chi friendly nkeigo choko na kibune season ya KPL kego chiko chaka mbali bya kurende kurese kyombe gya fagate bagate viense ya Rwanda andake timu ya Kenya tego solino nye friendly ya sense meli ndara sense ya India nero yabe yegwa kwegesire Kenya yako nekyombe kirigi ya FIFA kurera ense ya India chosoli yale go chiko host chia under 19 chia chikosoli yechu nchia bakauruli bagaliro ko host chikosoli yechu esengenjo ya mangana ya interference andake elio golira tuli kungusanoko ndiriri kenyera nese yarenge pone gazi tole na komwake nenze nabana michezo muso abantu bali banchete umupira football serikali yabwate birangeli bya serikali mbya byalengeli litanga ni bacha getego chenchi management ya FKF esengenjo bokurumi mbole bwarutse kainoro lakini gaikiranda kegatiga iga kere tamwelie committee eri abege twetenene yaera nande bakaleta committee ndi ke bakanyiruka transition committee yaberege korani ligi ya itobne ligi ya NSL na KPL mbaka igasi ikire timu cha spend chibase cha promote ligu nande andake igoro tokaibunga timu cha promote tuchira na chirorere wake league wisa kolige ligi cheito chiko ba sponsored na wero wishers serikali telikobyo kakende yon Spears Sports timu nere wakana jira falia kana players ligi chibese kana antu technical bench na koone mepira hendo tware go sabe serikali etige go interfere na mangana sports onyege go interfere de interfere in a positive way elia go konye mechezo yaito Kenya gaiga onega batube kira sa kongoro che timu yaito ya polisi atakire wake friend ri Rwanda batume kire che basaba ikira oro nande baira ne batageti mupira igoteli bichangia serikali ya gosoro ri irache koba ege gosoro uche weekend enyara koba gosoro gwe crisis eketubate ke mupira rigere tumanye nga itugo chibunense aseme pira konye twangire ko improve no ranking cha FIFA onena ndengo timbo katorense sengenje obututukanu obulega igagati akora ko gusaba kwa aba gwatani bechi gosole korongo rwa kusinonya nsengima andake kongusana nakobe kogokoru na pali vasemere che serikali gokore kwinde wanyali tukulia chuma 3 ukona cha weki na gia Supreme Court ensemo kina kirabege kwenda serikali rabeke gosoa ene kibuna ya nyalde kuriri amangana ya gusebira ngarali byaba bwatani bali bechi gosole tokondo mutimo komoke gotokoirana ndurigirie ligi ya English Premier League ninki gia korekanire mutebigu Liverpool asenga kiende naende ya tene nigu ne timu ya Everton tokoirana ndo sanga mange